بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. ТӀаккха тахана вай дуьйцур ду, иншааллаху таӀала, кхидӀа, тӀаккха зудчо шен хӀусамден хьокъехь лело дезаш дерг. التودد وهو التحبب. Иза хӀусамнанас ша шен хӀусамдена дукха езаялийтархьама, дукха езаялийташ хилийтархьама бахьанаш лелор ду-кх иза. Ткъа пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تزوجوا الودود الولود», аьлла. Баккъалла а, шуна дукха безар болуш болу, бераш дийр долу, дукха доьзал бийр болу зударий бахкабе. «فإني مكاثر بكم الأمم». Баккъалла а, шух куралла йийр йолуш ву ша кхечу умматашна хьалхахь шу дукха хиларца, шу дукхаллица. ТӀаккха الودود бохуш ерг зуда ялае боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, المتحببة إلى زوجها, то есть шен хӀусамдена дукха езар йолуш йолу. فينبغي للمرأة أن تكثر من التحبب إلى زوجها بأقوالها وأفعالها. Цундела хӀусамнанна тӀехь ду шен хӀусамден хьокъехь бахьанаш леладар, ша цунна дукха езаш хилийта. Хаза дешнаш аларца, цхьацца цунна оьшуш долу, цунна дезаш долу белхаш дарца, وبتلطف خطابها وبشاشة وجهها, цунца кӀеда-мерза хабар дийцар, цунца къежна хилар. Иза хӀусамдена, хӀусамнана шен дукха езар бахьанашах бахьана ду иза. ТӀаккха цунна дуьхьал аз ай ца дар, цунна дуьхьал мохь ца беттар, цунна дуьхьал ца лер, и хӀуманаш хӀусамнана шен хӀусамдена дукха езаш хилийта бахьанах бахьана ду иза. Иштта хӀусамда генара цӀа вогӀуш, цунна оьшуш долчу агӀор цунна чоь кечйина, цунна кхача кечбина, иза хаза, безамца, тӀаккха юьхь елаеллалуш тӀеэцар. Ӏаишата элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта тӀелоцуш хилла цхьанхьа вахана вогӀучу хенахь. ТӀаккха элчан хӀусамнаношкахь хаза масал ду бусулба зударшна, шайн хӀусамдеца муха хила беза техьа аьлла, уьш хьаьвсича. Ткъа хаза дош цаьрга алар, иза чӀогӀа коьрта ду, хазачу дашо лам башийна олуш кица ду вай. Хазачу дашо мел чӀогӀа долу дог дашдо, мел оьгӀаз хьуна вахана хилча хӀусамда. Хьо и санна оьгӀаз яхана, ахь цунна дуьхьал багале йича хӀун хуьлу цунах? ТӀаьххьара къастам хуьлу шуна юккъахь. Амма цхьа дерг эша а эшна, хӀусамнана эша а эшна, цо собар а дина, цо аьллачу вон хӀума дуьхьал хаза дош аьлча, тӀаккха хӀусамда кхетар ву. Ойла йийр ю, ойла хьакъ долуш, ойла кхетам болуш адам и далахь. Хадижат, АллахӀ реза хуьлийла цунна, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара вахью доьссина, шега кхеравелла, юха веанчу хенахь: «زملوني، زملوني», – бохуш, «ДӀахьарчаве ша, дӀахьарчаве ша», – бохуш. «لقد خشيت على نفسي», баккъалла а ша шена дегӀан кхеравелла ша бохуш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и олучу, и аьллачу хенахь Хадижато хаза дешнаш аьлла цуьнга: «والله ما يخزيك الله أبدا». АллахӀца дуй ма буу ша, АллахӀа цкъа а сийсазвийр ма вац хьо. «إنك لتصل الرحم», баккъалла а гергарло хӀуттуш ма ву хьо. «وتحمل الكل», шега гӀо доцуш, хьажа стаг воцуш волчу стагана гӀо деш ма ву хьо. «وتكسب المعدوم», тӀаккха къен стагана даьхни луш ма ву хьо. «وتقري الضيف», хьеша лерам беш ма ву хьо. «وتعين على نوائب الحق», халонгахь бохкуш болчу нахана бакъонна тӀехь долчу хӀуманна тӀехь гӀо деш ма ву хьо. Иштта элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза дешнаш аьлла цо. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дин дӀакхачорехь, чӀогӀа гӀо дина ю Хадижат шен даьхница, шен амалца, массочу агӀор. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа дукха езаш хилла иза шен хӀусамнана. ТӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и дуьнен чуьра дӀаяьллачул тӀаьхьа а Хадижат, цунна доттагӀий, цуьнан подружкаш эр ду-кх вай. Цунна уьш Хадижат дуьнен чу дӀаяьллачул тӀаьхьа дуккха шераш даьлча а, Хадижат хилла доттагӀий бу-кх уьш аьлла, Хадижате болчу лерамна, цунна хилла болчу доттагӀашна совгӀат дохьуьйтуш, царна сагӀа дохьуьйтуш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта белхаш лелош хиллера. Цундела адам царна юккъахь, хӀусамнанна а, хӀусамдена а юккъахь, церан дахар ирсе деш долу хӀума а, тӀаккха церан дахарехь барт хуьлуш долу хӀума а хӀун ду, хӀусамнана хьаьжча, хӀусамнанаш къахьегча, шен хӀусамдена дукха езаш йолу зуда ша хилийтархьама. Иза цу хӀусамдас бохург дарца, цуьнца хаза къамел дарца, цунна дуьхьал луьйш йоцуш, цунна тӀечийхаш йоцуш, цунна дуьхьал аз айдеш йоцуш, цунна дезаш долу хӀуманаш леладарца, тӀаккха хӀусамдена дукха езаш йолу хӀусамнана хир ю иза. И леладар хӀусамдена, хӀусамнанна тӀехь ду иза. Иштта цу хӀусамненан, хӀусамден хьокъехь долу хьакъашах ду: أن تحد عليه إذا مات أربعة أشهر وعشرا. Шен хӀусамда дӀакхелхинчул тӀаьхьа биъ баттахь, 10 дийнахь цунна траур латтор, Ӏаьржа латтар. Иза цу хӀусамнанна тӀехь дерг ду. ХӀусамда дӀакхелхинчул тӀаьхьа АллахӀ Дала тӀедиллина цунна, хӀусамнанна, собар дар кхечуьнга маре а ца оьцуш, биъ бутт, 10 де даллалц. Эцу биъ баттахь, 10 дийнахь чохь и траур лардан дезаш ю иза. ТӀаккха нохчийн маттахь ма аллара, я чӀир олу, я Ӏаьржа олу, иза лардан дезаш ду иза. ТӀаккха иза лардар муха хуьлуш ду? Хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума цо ца тохарца, нахана юккъахь кечъелла ца леларца, хӀусамда дӀаваьлла а валале, WhatsApp чухула цхьа кхечунца язъяр, телефонаш еттар, кхечу хӀуманна, кхечаьрга захало хьехадар, и хӀуманаш лардан дезаш ду, эцу хӀуманах гена яла езаш ю иза. Шен 10 бутт а, аьлча, биъ бутт а, 10 де дӀадаллалц. Нагахь санна доьзалхочунах и хиллехь, доьзалхо дуьнен чу валарца дӀайолуш ю цуьнан Ӏиддат. Амма доьзалхо дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа Ӏиддат дӀаяьлча, цул тӀаьхьа шен лахь маре а волу ю иза, тӀаккха цул тӀаьхьа шен лахь кхечуьнга маре а волу ю иза, тӀаккха иза и Ӏаьржа леладар а, тӀаккха и траур леладар а тӀера долуш ду цу зудчунна. ТӀаккха иштта хӀусамнанна, кхиниг велча, цунна гергара стаг велча, цунна тӀехь дац кхаа дийнал сов иза траур бохуш долу хӀума леладар. ТӀаккха цхьаболу зударий шен цхьа гергара стаг велча, цхьана баттахь, шина баттахь сов лела, хӀусамда велчул чӀогӀа траур доьхке. Динехь тӀаккха кхаа дийнахь ду и траур бохуш долу хӀума, и Ӏаьржа бохуш долу хӀума, и траур леладар. Ткъа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, хьанал дац зудчунна, тӀаккха: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر. Хьанал дац бусулба зудчунна, и АллахӀе а, къематдийне а ийман диллина йолчуьнга, تحد على ميت فوق ثلاث, кхаа дийнал сов траур леладар, إلا على زوج أربعة أشهر وعشرا, хӀусамда виссалц, хӀусамда велча-м биъ баттахь, 10 дийнахь лардан дезаш ду цо иза. ТӀаккха цхьаболу зударий цул совнах бутт сов хан йолу, тӀаккха шен хӀусамдас матте кхайкхича, цунна жоп ца ло цо, хӀун шега даьлла тезет ду бохуш, кӀира даьллачул тӀаьхьа, и хӀума мегаш долу хӀума дац. Кхаа дийнал сов иза лардан дезаш, лардар тӀехь дац цунна. И цхьаъ ду. ТӀаккха иштта цу хӀусамден хьокъехь, хӀусамда дӀаваьлча, цо лардан дезаш дерг вай ма-аллара, духар ду лардан дезаш. ТӀаккха муьлхха а цхьа нахана юккъахь выделяться деш долу духар духа мегаш дац цунна оцу ханна юккъахь. ТӀаккха хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума тоха а йиш яц цунна. Къамел кӀеда дан йиш яц цунна нехан хьокъехь кхечу божаршца. ТӀаккха кхечуьнга маре яха бакъо яц цунна. ТӀаккха чуьра цхьа а бехкам боцуш я цхьа а хьашт доцуш чуьра араяла а бакъо яц цунна. Цхьа йолаелла йоьдура ша я кхечу хӀуманний бохуш. Ткъа и хӀума лардан дезаш ду цо. Иштта хӀусамда, и хӀусамнана дӀаяьллачул тӀаьхьа цу хӀусамден хьакъах ду цу хӀусамненан бух диссина долу даьхний, наследство, динехь йоькъуш ю вай наследство, адам делча. Иштта хӀусамнана дӀаяьлчи, и дуьнен чуьра дӀаяьлчи, хӀусамден цунна ах даьхний бух дуьсуш ду. Маца: «ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد», бо АллахӀ Дала. Шуна хӀусамнаной дӀабаьлчи, ах церан бух диссина даьхний ду, нагахь санна церан бер ца хиллехь. То есть церан бер ца хиллехь, церан кӀант ца хиллехь. «فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن». Амма церан кӀант хиллехь, то есть кӀант я кӀентан кӀант хиллехь, тӀаккха цу хӀусамненан доьалгӀа дакъа хӀусамдена бух дуьсуш ду цунна даьхнех. ТӀаккха иза а цу хӀусамден хьакъах ду. И хӀусамнана дуьнен чуьра дӀаяьлчи, цунна даьхний хьокъехь. Ткъа эстехьа тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.